Раҫҫейри пӗрремӗш аграри шкулӗ Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ вӑхӑтра хута каймалла. Контрактпа килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗччен подрядчикӑн ӗҫсене вӗҫлемелле. Анчах та хальлӗхе Кашмаш шкулне ҫӗклесси палӑртнинчен юлса пырать. Сӑлтавӗ – проектпа смета хучӗсене улшӑнусем кӗртме тата патшалӑх тӗрӗслевне ҫӗнӗрен тухма тивни. Шкула Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗклеҫҫӗ. Унта 108 ача вӗренӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев шкула вӑхӑтра хута ямаллине палӑртрӗ. Хальлӗхе ҫуртӑн 98 проценчӗ хатӗр. Шкул патне пымалли ҫула туса пӗтернӗ. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе чылай вӑй хумалла-ха. Пӗлӳ ҫуртӗнче лифт лартмалла, шалти ӗҫсене вӗҫлемелле. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем валли хатӗрсем туянса вырнаҫтармалла.